Bonjour les internautes. Donc, nous revoici avec nos vidéos de spécial Ramadan. Donc, aujourd'hui, nou pou abord le thème de mindful eating. Donc, mo sir zot inn tann sa mo la partou. Donc, c'est quoi exactement ? C'est de prendre conscience kan nou pe manze, mais aussi de se nourrir correctement. Donc, kouma nou kone, pandan laperiod de karem, sirtou kan nou ariv ler iftar, nou kapav gagn boukou fin e sertennman nou kapav trouv nou pe manz bien vit. Donk, kan nou manz bien vit, nou latet pa gagn letan kone kan nou vant inn ranpli, e lamem ki nou trouv nou gagn bann problem kouma balonnman, ouswa nou trouv nou tro lour. Donk, kouma fer pou evit sa bann konplikasion la ek sertennman permet zot zene san problem dizestif? Donk, deza, kan zot pe manze, pran zot letan pou manze. Donk, lamastikasion, li bien inportan. Donk, mwa, mo rekomande ki sak bouse ki zot pe manze, zot pe manz omwin 10 fwa ki zot pe kraz li. Donk, deza, plis de mastikasion, mwin de balonnman ki pe vini par rapor a sa. Dezieman osi, li vre, kan nou fek kas karem, nou ena tandans pa pou gagn letan pou al kraze, donk nou ena tandans pou rod seki boukou pli rapid. Donk, touzour ankor enn fwa, le choix des aliments ki lor zot latab, fer de sorte quand même que vous avez quand même des légumes qui sont sur l'assiette. Donk, legim, kouma nou ti dir, li kapav vinn bann batone de legim avek, dizon, enn oumous ki vini enn ti dip akote, ou sinon, li kapav bann ti broset osi ki nou pe inkorpore. Donk, de baz, pou evite tou seki bann problem dizestif, nou le boukou de legim dan lalimantasion. Mintnan, pou bann dimoun ki trouve zot pa kapav dizer legim pandan le period de karem, seki zot kapav fer bann lasoup osi ki zot garde, zot gard li an gran kantite, konzele ki zot kapav servi apre. Dezieman osi, fer plis de fib dan lalimantasion. Donk, opte ankor enn fwa tou seki le prodwi brin, tou seki lafarinn brin, diri brin e enn sours de protein dan lalimantasion. Me san oubliye enn parti ki tre inportan, se de fer de plin de prebiotik dan lalimantasion osi. Donk, kan nou pe koz prebiotik, nou retrouv li sertennman dan enn alimantasion ekilibre, balanse, me zot retrouv li osi dan le le Anchor Life. Donk, Anchor Life, li ena enn eleman spesifik ki kapav ed zot bes sa bann problem de dizestion ki zot gagne, bes zot bloating e permet zot fer zot karem konvenableman osi. E n'oubliez pas, enn aspe ki bien inportan, se de s'asseoir à table sans distraction kan nou pe manze. Donk, kan vous mangez, non seulement mâchez, prenez votre temps, enlevez tout ce qui est télévision, tout ce qui est portable, partagez ce moment en famille et bien sûr, faites le plein de nutrition avec des aliments de base qui vous ramènent beaucoup plus de nutrition. Et n'oubliez pas aussi, ansam avek enn bon nitrision, enn spor li bien inportan. Mo kone nou pa pou kapav fer bann spor intansif, me de preferans, pandan laperiod de iftar, si zot kapav fer enn ti lamars, li pou ed zot sistem dizestif, li pou ranforsi zot sistem iminiter avek enn alimantasion de baz ekilibre ki la. J'espère ki sa bann konsey la inn ed zot e biensir ki zot pou kapav met li an pratik afin ki zot pas enn bon karem. Mersi e à très bientôt.